ndimwerenga nkhani zina apa social media apa times 360 alemba nkhani apa kuti bungwe lothana ndi ziphuphu kuno kwathu Malawi la Anti-Corruption Bureau ACB lamanga phungu wa nyumba ya malamulo kumpoto kwa boma la Mzimba North olemekezeka Yeremiya Chihana pa mulandu okuti akuganizidwa kuti wandithu anagwiritsa ntchito udindo molakwika. Nkhaniyo ikuchokera mu chaka cha 2022 pamene zikumveka kuti iwo akuganizidwa kuti anauza contractor wina wogwira ntchito kuti achotse mtengo wa ntchitoyo kuchoka pa 27 million malayi kwacha kufika pa 100 million malayi kwacha, zimene zikuti akuti ndizolakwika, akuganizidwa kuti ndi zinthu zolakwika. Sanapezeke olakwa chifukwa nkhaniyo ipita ku khoti, ndipo ku khoti ndi kumene amagamula kuti munthu ndi olakwa kapena ndosalakwa malingana ndi maumboni amene aperekedwa. Ndi ambiri mwa inu kumene kuti ayi nkhani yitu Yeremiya Chihana amangidwa pa zifukwa za ndale. Ine sindibwera pano kudzakana kuti azimene zitabodza, zimenezi ndizoona. Tikadzamuona munthu ina aliyense pa dziko lapansi wa ndale akumangidwa, makamaka kuno kwathu Malawi, munthu wa ndale akamangidwa nthawi zambiri zifukwa zake zimakhala ndithu za ndale. Whether kuti palibe umboni kuti munthu analakwitsa kapena sanalakwitse, koma munthu wa ndale akamamangidwa makamaka khala wa opposition zimakhala ndithu kuti zifukwa zake ndi za ndale. Yeremiya Chihana mulandu wataunawo palamula 2022. This is 2025, padutsa zaka zitatu. Ndiye mudzifunsa Malawi ndi chifukwa chani Yeremiya Chihana zaka zonsezi 2022, 23, 24, 2025 kuti chisankho chikubwera within 5 months Yeremiya Chihana kumangidwa pa mulandu kulana palamula 2022. Whether there's evidence to support kuti munthu uyu ndolakwa kapena iyayi zimene zakhota kalamula, koma kumangidwa kwa Yeremiya Chihana ndi kwa ndale kwambiri. And muona ndithu anthu angapo opposition akumamangidwa milandu yake kuti yosamveka bwinobwino kuti akuti mulandu anapalamula liti ukuyenda bwanji. Why? Aliyense akamapita ku chisankho opposition ndi boma amagwiritsa ntchito ma resources kuthekera wawo umene ali nako kuti chisankho chicha awine, kandi kupereka ma t-shirt, kupangitsa misonkhano, kugawa zakudya. And one of the biggest, if not most, the biggest advantage imene boma ali nayo is the justice system. Chipani chimene chikulamula boma chimakhala ndi kuthekera kogwiritsa ntchito apolisi, military ndi makoti kuonetsetsa kuti opposition akuponderezedwa. Boma likoza kulamula kuti ayi pakuti munthu asapangitse msonkhano, lamulo lakhala. Boma likoza kulengeza kuti ayi msewu wakuti tatseka kusakhale whistle stop kumeneko. Chifukwa choti what they have the power to kulamula zinthu ngati zimene zichazo. Another zinthu zimene machitika nzakuti justice system amagwiritsa ntchito makoti kumakafukula milandu ngati mmene achitira milandu wa Yeremiya Chihana. Mulandu wa 2022 kaufukula pano nthawi yakuti anthu akupita ku campaign. Chifukwa chani? Bwanji mulandu usuma ufukula 2022 yomwe anapalamula munthu. So yes, anthu andale akamangidwa nthawi zambiri zimakhala zifukwa za ndale. Tisamana mizani ipo apa Malawi yayi. Munthu andale akamangidwa ndi zifukwa za ndale, it's all politics. Either munthu yo akhale phe kuti inu mukulankhula bwanji, kuzitenga na mphamvu musaiwale tu kumwenda mbero ntumba. Or munthu uja is getting very popular ngati mina kuchitira Gangara. Gangara is becoming very popular, especially pa Central Region kuchipinda kwa Malawi Congress Party. Ndi Congress Party si ugona naye kutulo munthu uja ndakuti kuti munthu amene timpanga chani. Mulandu wa certificate, mulandu wa forgery, kuti amene chuma chake anachipeza bwanji. Adzingo muyendetsa munthu uja mmakoti, mmasero, nthawi yopanga campaign alibe. That is what politics is all about. Using the resources you have at your disposal to weaken the opponent. And the government uses that system of tikumanga, tikupititsana ku court. Why? Afuna kuti munthu when you should be focusing on your legal cases, mulombo panga focus pa campaign. So yes, aliyense munthu andale akamangidwa amamangidwa pa zifukwa za ndale. Chenjezo ndili mukafuna kupita kuti mukapanga ndale, make sure kuti your legal record, ma record anu akukoti mulibe milandu, asadza kupezere ni chochita kuti auje tikwamanga chifukwa anapalamula mulandu pakuti. So whether you are in government, muzipanga zinthu zanu bwinobwino motsatira malamulo kuti mwina pamawu ndakha kuti mwatuluka mbomamo anzanu asadza kupezere chifukwa.
anzathu amene kuli ku opposition ndale zanu mudzipanga zale zolondola ndale zabwinobwino zosakhotakhota ndicho linga choti kamapanga kampeni anzanu amene ali mboma asakupezereni chifukwa. Anzathu amene mukufuna kuti mulowe ndale chonde munthetse kuti moyo wanu mukamakhala zinthu zanu zizikhala pambalambanda zizikhala zinthu zotsatira malamulo kuti tsiku likadzafika kuti mukapanga kampeni palibe munthu amene adzapita ku court onena kuti auje tasumire kuti anapalamula mlandu pakuti paja tamange nthawi ya kampeni. Chifukwa chokuti munthu wa ndale aliyense akamangidwa amamangidwa pa zifukwa za ndale, whether there's evidence to prove the person guilty or not. The timing of the arrest is always political. The circumstances surrounding your arrest is always political. Yeremia Chihana mulandu wa 2022 agwamanga ya 2025. Why? Agangata mulandu wa kwenda napalamula kandi 2020 huko. Why are they arresting them now? Posa ilo abati mamva za Salima Sugar. Milandu yokuti namba mwina chama 2020 huko kalikati kumabuti kubila kuchisanko, and most of the people involved ni officials za Chipanja Democratic Progressive Party and waja agumangi baba noko. It's just how the political game is played. It's unfair, yes. Kuma boma lima gwitsa nchito the resources iminera at the disposal to stay in power. And one of those resources, which is the most powerful resources, is the justice system. Amata gwitsa nchito director of public prosecutions magafugula milandu yokuti madabu kuni. So don't even say madad. Why? Because they use that to their advantage. Something that opposition people don't have. So, yes, ndi milandu ya ndale. And this will not stop with the current government, because the government means they'll use the same playbook. Kuti auji ajana pala mlandu, tasi azita asagae, ntaya kampeni. Tikafinya pakuti. Ndeso kuzipaniko, tika masanka atsogoleri, tizisanka atsogoleri kuti mbili zao sizopochoka ya. Mbili zao ndizakilini. Kuti ntaya kampeni kadzafika, chipani chidzavulika chifukwa kuti ena ake akuganizidwa kuti anapalamula pakuti ndiye akumapenga kuti weekend ija mura akapangitsa msonkhano ali museo, mura bwere ku chipani meeting ya chipani ya campaign ali ku court, because that's what the government wants. Akufuna kuti anthu atsikhala busy kumapita ku court kumagendera mabelo kuchongetsa mabelo mura zikapanga ntchito za chani za chipani, ntchito za campaign. Yes, whenever a politician is arrested for whatever reason, it's always political. Thank you.